kinaban. Tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa kuyang buhang puso. Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod, ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Inihinahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po kita para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 27,552 asin 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 1,883 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,248 pesos asin 40 centavos. Siring man ang nakolekta niya to para sa bulan ni Nobyembre. Hali sa tada canisters,
igwang total na 8,190 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina ang tada canister, tanganing magpo naman na magulog sa mga ini para sa bulan ni Disyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangiipo. Sa Disyembre 8, aldaw ni Lunes, iyo ang solemnidad nin Immaculada Concepcion. Ang schedule po nin Santa Misa iyo po ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, as in 5:30 p.m. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atindir nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na 6 sa pagkabanggi. Ang satong Recollection Master, iyo po si Reverendo Padre Neil Jose Aranas. Ngunyan na aldaw po iyo ang launching kan Angel Tree Program. Ini po sa rong Holiday Assistance Program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paaginin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa iyo po ang mga PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na hali sa iba-ibang barangay na sakop kan Legazpi. Ang donor kaining programa mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Para sa interesado maging donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Mapo na po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo mapo naman po sa Disyembre 16, sagod 24 sa oras na 4:30 nin pagkaaga. Dain na pong Misa sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Sa maot po maging Aguinaldo Mass sponsors, igwa po nin fundraising activity ang satuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para po sa ibang impormasyon manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Maot may man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaong 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, tulong 200 pesos. Logroño and Batalyer Family, 2,000 pesos. Sarong Devotee, 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa ito ka po. Patidog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad nin bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamahan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyon at kamo ning gabos na karahayan. Amen. Ang paratubos nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo ning kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang magadalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, simong manahipnuan, dungawas sa mong kamugtakan, bulungas sa mong kahilangan. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagrarom ang langit. Kan buhay abaan sakit, sa dagang
panumpait, dakol na simong tinabangan, huligan simong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami kahirakiman, o San Judas Tadeo, Kami kahirakiman. Good morning.